Maciek, pojď. Žere i ty papriky, on mi žere papriky, blbec. Посуду. Надо бы мыть. Ty dobrý. Соня, Валка. No, Micinko, ty máš rád, chceš ňamy? На Катюшу вышла. Chceš ňamy, Micinko? Dáme ňamy? Jo. Tak jo, Micinko, no. Víš, jak mluví o tady, jo. Micinko, koukej, tady. Tady máme ňamy. Ha? Jo. Опче.